Si no tienes tiempo para cocinar, pero quieres comer delicioso, esta receta te va a encantar. Unas salchichas a la mexicana. En un sartén a fuego medio vamos a poner un chorrito de aceite y agregamos 3 salchichas partidas en medias lunas. Dejamos que se doren muy bien y agregamos media cebolla y medio chile serrano. Ya que la cebolla empieza a cambiar de color, vamos a agregarle un tomate en pedacitos pequeños. Si ven que está algo seco, agréguele un chorrito de agua. Agregamos un poco de cilantro y condimentamos con sal, pimienta y ajo en polvo. Y como punto final, bañamos con bastante queso chihuahua, tapamos y dejamos por algunos 3 minutos. A mí me gusta acompañarlo como todo con frijolitos puercos, ya sea en taquitos o directo en el plato, así que provechito, díganme si les gustó.